Alors bonjour et bienvenue chez Free Elephant. Et c'est avec une grande fierté que l'on vous annonce notre lancement, le lancement de Free Elephant. Alors, bienvenue dans l'aventure, cet entraînement-là en 5 étapes où on vous aide à développer une discipline véritable, une discipline constante pour vous aider à atteindre les buts que vous avez. Absolument. Donc on a développé un entraînement qui va vous permettre d'atteindre vos buts tout en gardant votre liberté, c'est-à-dire cette énergie naturelle qui va vous permettre d'être comme vous étiez lorsque vous étiez enfant. Vous savez, on était hyper excités. Donc l'entraînement a été réalisé en 5 étapes. Et on parle de liberté aujourd'hui 14 juillet en France. Eh oui, la liberté. Alors, il se pourrait très bien que vous trouviez que aujourd'hui vous ne vivez pas dans une société où vous vous sentez libre de faire ce que vous avez vraiment envie de faire. Et si vous vous retrouvez dans cette situation-là, c'est pas pour rien. C'est que il y a des choses avec lesquelles vous devez vous libérer à l'intérieur de vous, puisque l'extérieur, c'est toujours le reflet de l'intérieur. Donc, quand on se retrouve dans un environnement, que ce soit la société, la famille, au travail, où on se sent pas libre d'agir, d'être qui on est, c'est parce que ça se fait le reflet de blocage qu'on a à l'intérieur de nous. Il y a une libération intérieure qui doit se faire, et c'est tout le sens de l'entraînement. Ouais, à savoir que la liberté, c'est vraiment un point d'honneur. On est sur Terre pour être libre, un point d'honneur pour l'être humain. Et il faut savoir que lorsque vous achetez l'entraînement qui est au prix de lancement de $99, vous sauvez un éléphant. C'est pas pour rien qu'on s'appelle Free Elephant, donc libère ton éléphant, parce qu'on parle de liberté intérieure, certes, mais aussi vous avez la possibilité de sauver un éléphant grâce au Sheldrick Wild Trust, qui est une association internationale qui, depuis les années 60, œuvre, réhabilite et sauve les espèces en voie de disparition. Et ce qu'il faut savoir maintenant, c'est que oui, on vous permet, grâce à votre abonnement, d'adopter un éléphant. Mais pour que ces changements-là à l'extérieur, quand on contribue à une cause comme celle des éléphants, pour que ces changements-là soient durables, il faut qu'il y ait un changement durable à l'intérieur de nous. Puisque comme on l'a dit il y a quelques instants, l'extérieur, c'est le reflet de l'intérieur. Si je contribue à une cause à l'extérieur de moi sans apporter le changement en moi, le changement à l'extérieur ne pourra pas être efficace. Alors c'est très beau, c'est très noble de contribuer à différentes causes. Nous, on le fait avec l'entraînement avec les éléphants. Mais il faut se rappeler que nous, les êtres humains, on est rendu à un moment de notre histoire où on doit arrêter de s'exclure de l'équation, c'est-à-dire que tout en contribuant à l'extérieur de nous, on doit faire notre travail intérieur. Absolument. Donc c'est pour ça qu'avec l'entraînement que l'on vous propose, que l'on a simplifié au maximum pour garder cette liberté, eh bien en fait, vous avez la possibilité de vous faire du bien et de contribuer au bien-être de notre jolie planète. Bienvenue chez Free Elephant. Et voilà, et rejoignez-nous dans l'entraînement. On se revoit dans une prochaine vidéo. À très bientôt.